Slam Rebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul, tamezwarut ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, aseggas n lehna, aseggas n lxir, anda ma tellam, a wid d-yettwalin le site-akini, leqdic-agi i nqeddec sur internet, i fi d-nhedder ɣef tmurt-nneɣ, nhedder-d ɣef lɣaci-ines, nhedder-d ɣef lqum-ines, ɣef atmaten-nneɣ, kul yiwen s lɛezz-is, kul yiwen s lqima-s, voilà. Tis snat, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ cwiya ɣef le bilan i d-fkiɣ, tzemrem ad t-teɣrem i internet, ɣef wid i ɣ-id-iɛawnen, ad sen-iniɣ tanemmirt meqqren, grâce, yeɛni, imi d-ɛawnen, s lemɛawna-agi i d-ɛawnen akkagi, i s-nkemmel leqdic-akini, i s-nkemmel nettawi-d lexbarat, nettawi-d les vidéos, nettawi-d les photos, d ayen i s nhedder ɣef tmurt-nneɣ, nhedder ɣef lqum-ines, ɣef temɛict-nneɣ dakini. Ihi nesɛa, nexdem lxiḍ gar wid, atmaten-nneɣ yellan i lxareǧ. Voilà, wid d-iɛawnen, c'est surtout la région n Buzgan. Xas nhedder-d ayen nezmer ɣef la Kabylie, ɣef wayen iḍerrun surtout i Tizi Wezzu, neɣ kra les événements iḍerrun akka anda i d-ɛerḍen nettruḥ. Mais surtout lɛerc At Yeǧǧar, surtout la région de Buzgan, mi ara twalim le bilan, d nutni i d-iɛawnen, ad sen-iniɣ tanemmirt meqqren, u ncallah ad nkemmel, ad d-nhedder principalement ɣef Buzgan i ɣ-id-iɛawen. Tis tlata, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ kan belli nekkni nettmenni le site-akini ad t-ndévelopper encore plus. Ad t-nessaweḍ, nezmer, yeɛni, amer tella lemɛawna, akken tt-nwiɣ nekk personnellement, tili nezmer ad d-nexdem même une revue hebdomadaire et filmée, mkul ssmana au moins, ad wen-id-nefk lexbarat s la photo, s la vidéo, mais takini, ncallah, s leɛqel, s leɛqel, ad nwali amek, ad nqelleb les sponsors, ncallah ad nessiweḍ ɣur-s. Ɛla kulli ḥal, mkul aseggas yettɛeddayen, nettawi-d tilufa tijdidin. En 2010, en octobre 2010, i fusionniɣ Kabylie News d Buzgan News. Yeqqel les deux sites jumelés, neɣ yessawaḍ jusqu'à 1700 visites. Ncallah ar zdat ad yedévelopper encore plus. Wa ad yili, kul yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. Alors, ad wen-iniɣ kan aseggas ameggaz, bonne année, mes meilleurs vœux, ar timlilit, ncallah.